Khulumbai kha taoke busno, tini ang hainai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taoke busong. Tini hai hai norok thani phaijak pikwa desh bidesh ni kok tei Tripura ni kok no twiwi. Taoke busong norok saimanna Tripura o taok belai kheno breaking hot news rok kai tongo. Bishesh khai je tabuk viral wngwi tongmani norok nugwi tongna. Tini phungni simi arambo wngkha Paidal Yatra Delhi, Tripura to Delhi thangnani bagwi chini takhuk David Murasing. Bo Tiprasano phiyoknani bagwi, Tripura hani joto Tiprasarokno phiyoknani bagwi chwng hai bukung bara 19 ta 20 ta tribe ni bororokno phiyoknani. Oboni naharmungni bisingtwi khai bo kaisa Paidal Yatra Delhi Abhiyan tikhlaikha. Obono twino kok sanai taoke buksong o jagao borokrok bwswk jora twi bono hamjak, bwswk jora twi support khai, o samung ki bwswk jora twi success wngnai wngya, tei kwbangma bikhra phangra wngwi tongmani chini bororok satokjagwi tongmani, phatarni phainairok bangmani, nana rokom kokrokno twi tini norok thani tubui phaiwi kowa belai khai nangkukgwi tongmani kokthai norok video ni puilani simi paithak jora kisa kha logwi nainani khaidi. Tamo khai norok tini phung aimani simi nugwi tongna, bo sikang simino saklai rijak, himwi thangmani gosijak, a samungno khainani bagwi bo yapri kha. A jagao ashirbad nakha jotto Tripura hani chini rajani amolni mondir mwtai je kereng kotorma swijak tongmani. Soyung bwsajak nini Kosubak, Kali Mondir, Udaipur, nini Dumbur, je tongmani jotto jaganino harok twi ongkhorkha. Haikhe taoke buksong o samungrok Ishwarni jora twi, mwtaini jora twi success rok wngthu, bini bisingtwi phano phiyokjak thu. Aboni bisingo baksa baksa borok chini borok takbo naslai laimani, hingsa khai laimani. Baksa sanai tongo politics ni bagwi bo bwskango phainani, ADC o bwchanani ba 2028 o MLA bwchanani bagwi kaisa naharmung rok ni bo baksa salainai tongo. Are bwsai phan tongthu, bwsai phan tongthu, nini jesa khai phano dopha yoknani obo si naigra di. Somorthon si ma khainai chwng, support si ma khainai, logi si ma rinai, abo si pal pal wng laigra di. Tabuk baksa YTF ni bisingono kha koi laijak, bo politics o seat naharnani candidate bwchanani kaisa naharmung bini obo hai. Ari norok khai tabuk candidate nai asugwi tong tongya diba, asugwi chai tongya, tamo khaikha Tiprasani bagwi abo hai bo lukurok sungnai sungwi tongo. Haikhe ani video ni bisingtwi o kokrok sachongmani karon khai kwbangma borok public rok belai kheno support khai tongo ano, tei ani kokrokno belai kheno nangjago, ang khai kubuini kok sao. Tipra Motha jotono no hamjago, jotono thansa hinwi Tiprasa Mothani bisingo Tipra Motha tabuk kaklai tongmani, kha kheklai tongmani, abo bo ani thani khobor sokpai tongo. YTF ni bisingo se khaklai tongo, kheklai tonglaio. Bo seat ni bagwi alada bai bagwi samung khaio, hai khaio. Are alo alada ya, bubagra si support khai tongo, hwnkhe norok joto si logi rina nango, joto si je manjak thangna nango bini logi. Puro puro khai thang kaisi, bui nuk kaisi, Mahatma Gandhi himpuro norok nukna, Mahatma Gandhi ni logi busuk borok him agi. Hwnkhe abo hai khai komse kom 500 ba 1000 kaisa swk borok himwi jodi thangma khai Delhi Jantar Mantar rogo. Busuk chini kaisa positive awareness phai tong. Sara desh ni bagwi, international ni bagwi, national ni bagwi. Abo hai rokno chwng sinan nango. Taoke buksong chini borok khai hingsa, bini se bo kotor deng thangno, bo aswk tai man thangano, bo montri man thangano, EM, MLA, MDC man thangano. Obo hai si borokni sus wansumung. Oboni bagwino chwng Tiprasa agugwi maya, obo hai rokno ma mwthaknai. Tabuk thansa hinwi hamjaklai tongthani bo kwbangma jagao rega job je mannai khe ba duita tinta job card sramwi nai tongkha, je maya khai ba maya. Abo tamni bagwi wng tongkha, Congress khainai phano wngthu, CPM khainai phano wngthu, jotono mannani nango. Tam khai hamjakna nangnai, borokno hamjakmung rina nangnai, o Congress khainai CPM khainaino nwng hamjagwi tubu kaisi BJP jonjati khai tongnai rokno. Nwng hamjakmung ri kaisi nini digi phainani, nono support khai phainani. O jinisno si swrwngna nango. Ani je kok samani norok bwswk jora twi buji sai manya, hai phano ang thangan tang sao, norok bwswk jaga abo hai rokno twiwi hamjakmung riman, abo joto prottek area ni leaders neta ni kok rok si sao, kwbangma general area o chini Tiprasa tong tongo. General area o chini Tiprasa tongmani BJP khai tongna jao. Tamo khai wansa bisingo tongmani ba BJP khai tongna jao. O BJP khai tongnai Tiprasa general area o kichu manja jaya, kichu maya. Loita gram ramprai tongma hai khe ramprai ma tongna jao. Ui khai borok ni logi tongnai wansa bosong ni wansa rok khai loan mano, dogan ri tongo. Kwbangma business khai tongo, contractor khai tongo. Kalanpur, Ramchandra Ghat, Gorongatila, obo hai Khowai, Singichora, nini yang Bisramganj, kwbangma jagao norok bo sai manna je general area khai khibi man jaga. O general area rogo Sidai Monpur, Teliamura, kwbangma Champanagar hai rogo agi ADC tongmani no general area sam khijaka. A jaga rogo Tiprasa rok tabuk akran ramprai tongmani hai khe ramprai ma tongna jakha. Busuk dukho ni khobor. Kichu maya. Sari kaham kaham wanja jago wanji rok. Chini borok khai narik nai na kichu. Phano alka Tiprasa ADC area o khai khutung rok phan manja jago. Hai khe chwng tei busuk satok jak sinai. O sikang bo phaisai thwio, tei masa twio kwlwgwi thwio. Tei masa ba sabo boro thwijak kha, tei masa khe ba boro kheta waro, tei masa khe ba mato, obo hemang si kutui, eleno sal phai khe nugwi tong. Tei ayang narni raida chayatwi phaima sakhe phai tongo, manjago, kintu aborokno haino hai phiyogwi rohor tongo. Kaisa phano na detention camp o daman nukha, na deport khaiman nukha, kichu khaimani nukya kho tabuk suk jora ayang narni phainai rok. Haikhe abono twino norok jottono support khaidi chini takhuk young youth ni David Murasing no belai kheno dophani bagwi initiative kaham nakha. Obo bai kaisa message wngthu Narendra Modi, Amit Shah, sara India ni BJP ni sarkar, nini Congress sarkar, je tongnai jesa party, Aam Aadmi Party, Kejriwal, GDS, kwbangma state o party tong tongo, borok bo nukthu, khlai manthu, obo jotto media ni bisingtwi forecast wngthu, jotto jaga no viral wngthu o video rok, abono ang bo naio, kaham success wngthu, jemon Mahatma Gandhi bo je somoyo 100 bosor sikango, bo sadin ni sikang, India sadin ni sikang je mani, oborok jottono muitu wngbaithu, jottoni khawano muitu wngwi phaibaithu. Aboni bagwino bo jeta samung no romkha, o samung success wngthu. Chini thani bo ashirbad tongnai, 15-16 lokho Tiprasa Tripura hani bukung barani ashirbad bo tongthu. Sara raja bongsoni rajani amolni je laibuma tongmani jagani hani ashirbad tongthu. Jotono o samungno success wngthu hinwi chwng jotono diyainai na khainai. Takhuk tei bukhuk, norok busuk jora twi support tong, busuk jora twi o samungno hamjak, chini takhuk David Murasing je tabuk Pedal Yatra Delhi Abhiyan Tripura to Delhi khai tongmani, busuk jora twi norok abono support khai ba hamjak, norok comments khaidi, comments khai janokdi, tei like khaidi, joto share khaidi, je mansak sara Tripura ni Tiprasa rokno phunuknani bagwi khaidi. Haikhe kwbangma borok financial babe bo chubanai, support khainai, jekunu somosa wngkai contact khaidi, tei Assam News Channel rok bo norok naisingjak bwskango, Assam ni news channel North East Live rok borok jotono naising laijak, ogi khe Assam o bo obo kasungnai, jotono viral wngnai, joto state ni no news media rok jotono bwsajak lama lamtrin, jotono o video viral wngnai, haikhe takhuk tei bukhuk sara desh ni borok ni khao sogwi na nangnai, nini million million borok ni khao sogwi na nangnai, haikhe se chini Tripura ni kaisa laibuma history saimannai, chwng bo tongo Tiprasa hani borok, Tripura hani, o hani bwsa bwtwi rok busuk khe satokjagwi tong, abo sara desh ni borok sai mansi tong. Amsong nung sito takhuk tei bukhuk, norok jottono o video no share khaidi hinwi, jottono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jottono no khulum pika.